Dameni debatana sumurung sian saluhut daroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana ni haholongan ni Tuhata Yesus Kristus namarpungu di bagas joroon songoni namangihuton parmingguon melalui live streaming manang di dia pehita amanginang barita nauli na sahat tuhita di minggu sadarion ima minggu reminis ere nenet do sian pesalmen 27 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom songonom ma didok disi takas ma tapayhud-ihud. Jehovah do panodangiku dohot hatuaoku tungi sema habiaraku Jehovah do partanobatuan ningoluku tung midai sema au biahaton molotung ro akaparjahat mangarongrong au na yang mangaton sibukku aka sisosak au dohot akka musuku gabe martinggangan donasida jala marragean nang pemarhoron-horon parangan akka namanukku nau dang dihabiari rohaku nang pehehe parmusuon dopak au sepos do rohaku disi sadado naung hupangidohon sian Jehovah saido hulului naing mia nau di bagasan joro ni Jehovah saleleng mangulu au paida-ida hinadinggan ni Jehovah dohot mamikiri ganup sogot di bagasan coronai ai diodingi doau di bagasan udung-udungna diari hinamago ditabunihon doau di partabunian ni udung-udungna tudolok partana botoan doau di panakok asamadirgak ulukku mida musuku akan humalia ngau jadi pelehonokku mah di bagasan udung-udung nai akka pelean puji-pujian marede maau huhud mamalu parhinaloan mamuji Jehovah ido sahat ni turpukta hurian itu hata namarpungu di bagasan tikion gudang do naboy mabahen mabiar hita di bagasan ngoluta si ganupari polalomos biahaton mabiar bobonosan taidama amang dohot inang mulai sian akayanak kon muna akka pahoppu muna namet-meti mabiar dohita marnida perkembangan pertumbuhan masa depan nasida apalagi di hamajuon ni teknologi di bagasan tikion media sosial yang semua orang bisa terbuka melihat dunia partiktokan yang kadang-kadang tidak menyajikan hal-hal yang tidak mendidik bagi anak-anak.
gudang mabain siga pikiran niya kaya nakotai, gudang mabain siga aka pangalaho niya kaya nakota marhite media sosial yang tidak terbatas pada saat ini. Eso marroha dope nga diila kamu opungate tu pahapumunay handphone. Ini pung, duduk ya pung ya, tenang. Opung sebentar, masak dulu ya. Hita do mga leho ni. Sonang dotong iba na sadari pe, taulaw-law ta sonang do. Alay ragam ma diida disi. Taida mamusi amang dohot inang kemajuan ni teknologi marhite artificial intelligence manang AI intelektual, rekayasa intelektual manait rohan ya kaya na kota parsikola ima manait rohan na sida dang mar serius benasida marsiajar. Mulu na julo amang do inang diandalhon Google do atembah Google. Adong naso binotona buka Google. Semua ada jawabannya sekarang. Disi. Sonari amang dohot inang tumimpo sian Google i mamarhite AI intelektual, rekayasa intelektual nakanin dakolan pengetahuan sabing medisi akaya nakota parkuliah sonari mabay skripsina mabay tesisna dia bikin proposal, seminar proposal. Tolong buatkan saya seminar proposal dengan judul ini 3 detik boleh diselesaihon. Tolong buatkan saya judulnya tesis saya ini, tolong buatkan bagannya, nggak dibuat baganna dohot isina. Dang sungguh kamu na julu kanamang do inang. Hola mabe judul pe, dungi sub judulna, dungi isi ima dalam bagian si keprisi manang bapi bergumul iba berbulan-bulan mabain. Sonari dang biamang 3 detik selesai. Sonari pe molos adong naso dipahami hamu taringo tuhata ni debata buka hamu AI sadetik boy dialusi. Bahkan sonari parjamita yang mungkin selama ini mengarade jamitana bisa berjam-jam, sonari 5 detik selesai. Alay marjiwa doi. Adong do jiwa ni, adong do pakilalaan ni, adong do todini i, dang. Hola bahasa Batak nama naso diterjemahon. Kita buka AI, tolong buatkan saya dalam bahasa Batak dang adong dope boi bana. Dungi suku manon AI, do agamam, didok do desi, saya tidak punya agama. Hebat nai sonari amang do inang, mabiar hita. Marnida saluhut nai nabui manait roha pikiran haporsyaun niaka colma di bagasan partikianon mabiar dohita sonari amang dohot inang dung sidung yanak kotay sikola mangaluli kare cuma didok na tua-tua mah ay marukila doy beda dung tamak ya nakon di baon
Tumagod do iba pa sikolahod daripada mamikiri mangalului karejo. Dakuboto na si Tongi sonari perekrutan gudang BUMN ate. Alia kaya nakoton pesimis do ninna do. Cemana lain ng pendeta 1.000 di mendaftar, 1 orangnya itu diterimain lah. Itu pun ordalnya na ordalon orang dalam ninna. Sistem yang tidak baik sehingga menjadi ketakutan bagi kita akan anak-anak kita yang mungkin dia juga salah seorang yang berprestasi di sekolahna. Mabiar dohita sonari akaya nakotai nang di akka kenaikan ni jabatanna, prestasina, karirna, songon natadok naking sistem yang tidak baik. Dakuboto amang do inang boha molo di swasta, molo di negrira, ya atar songonido peate. Jadi adong do istilah nami dike mahasiswa di dok ay paripe tinggi do tong ini nak mulai do paripe tinggi. Maaf sekali amang do inang, maaf ilmu pencila maun ipe tinggi do tong ini nak dan ipe na secara indeks prestasi daun termarsia tu sadoi tiki hami mahasiswa ay paripe tinggi do tong sampai sonari do istilah ay paripe tinggi do tongi. Mabiar dohita di sistem yang tidak baik nakanin. Taida manang songoni dia kanatoras yang menjelang lansia. Mabiar do sonari hita akan atoras baru naing audung batuan non. Maaf sekali amang do inang. Holong dorohannya kayak nak koku tuau. Sotung superduli na sida. Sotung di pasobuaw di masa tuaku, sotung di abolok ko nao. Bahkan sonari orang Batak nggak berpikir lebih maju selangkah ke depan. Ya pajupang di Sadapanti Jompo, dia seorang yang punya karier bagus, karejuna denggan, secara ekonomi finansial dia oke. Alero ibadah tu panti jompo, merhua hoinang tuson, melihat panti jompoon, latu diai, molo matua au ngamar sakap ay kom masuk tuson, puasa. Saya tidak mau sakit hati kalau anak-anak saya nanti tidak peduli. Tumagom mapanti jompon hubayar, adong dohep ko mabayar. Aleso na ngao. Bolo na julo tebu do pe di halak Batak, mabay na toras na di panti jompo. Sonari dangbe. Mabiar dohita amang inang marnida saluhud akan namasai. Jalaboy doy dipakai simbolis mangela-ela roha pikiran hapur siaw ni jolma. Jalaima digombarhon di bagasan turpukon nakanin. Na digombarhon ni par spesalmen ima marhite akka parjahat. Dido iba na naking di ayat 2 roa kapar jahat mangarong-rongau naing mangaton sibuku. Dia itu lidok marhorok-horon parangan akan manuku nau hehe parmusuon dopak au. Jala didok di ayat 5 ari hinamago ninna disi dohot molo taida amang dohot inang de sapuli do ay nunga di tadi kondamang dohot daina ngau alai di jakon jahu bado au gudang nai hape
Na digambarhon parpesalmen dison ima aka parjahat, ima aka musuh, naboy mga ronggom hita, naboy mangela-ela, roha pikiran, hapor siyauta, dao siyan Tuhani. Molo songoni naking aka sitaonon hamaolon, naboy mabay kita mabiyar, alay marhite turpukon takas do di hati dakon parpesalmen taida di sinaking di ayat tului dido ibana do dang dihabiari rohaku sepos do rohaku disi. Tidak takut, aku tetap percaya nang pemarong-rongon parangan nakamanukunau dang dihabiari rohaku nang pehehe parmusuon dopak au saipos do rohaku disi. Buhado yamang do inang buy masa tang babiyari bana dia do kuncina do resepna nang peruak kamuso ni si Daud nang mamuno ibana nang nakanin mangaton sibukna marhite Saul marhite anakna siap salom marhite ngulu ni anak kay nakonna mabain pikiran na susa alay dido ibana do dang mabiyar au alaniyaha amang doho inang kuncina ima ala panadaon natakas di debata dang mabiyar ibana persea berharap merasa aman tentram hapiragam sitaonon hamaolon nanyadupan ni parpesalmeni ido nahina tidakon ni parpesalmen di bagasan turpukon di hati dakon ibana do marhite panadaw na isi do di bata di bagasan nguluna imana parjulo di do nakanin Jahuba panodangi Jahuba do panodangi ku di do desada. Tuhan adalah terang, Tuhan adalah cahaya. Buasa di do sengoni amang do inang ala jujud do aka masalah parukilon persoalan narongom na taadupi boy mabahen gabi gulap pikirata ido teh amang do inang gulap pikiran gabi dang taboto ahananaing si bahenota boy do aka persoalan na taadupi di bagas ngoluta gabi mabait gulap nang parnidaata ay ditutupi masalah do hita tumipo do biarta siyan pos ni rohata tutuani pitor parjulo do sura-sura na negatif ro tu bagasan roha dohot pikirata buah manaing sungod dia manaing sarupa sungod kita hiadora hitamang do inang mamakireben nabirong kan tung matanyari pinida gula do kan bedo da matanyari ni da mamakireben na gula pi gula do sungoni mangulo ni cholma disosoni aka persoalan, disosoni aka sitaunon, disosoni aka parsahiton. Gabelomos mabiyar hita alay taingot ma amang dohot inang ketika semuanya terasa gelap oleh masalah dan kesakitan Allah hadir memberi terang. Idor-idok di Pesalmin 110 sia ayat 105 firman-Mu adalah pelita bagi kakiku, terang bagi
jalanku. Hatamido nagabe sulu-sulu diau. Dohot hati uron di dalaku. Tidak ada yang lain namang do inang. Iko disido hita mardalan. Molo pikirat taido tapangasahon, gogot tai tapangasahon. Pasti gulap do pikirat ta gulap do nang akka pakilalaata. Alay molo sodang ni Kristusido disihita mardalan nakanin hatai sulu-sulu di dalam tenagolap tubuh mas semangat Roma inspirasi dapat ma akka jalan keluar. Alani amang do inang moloro persoalan si taonon di bagasan ngulum. Maaf sekali amang do inang unang papudo mate unang menjauh gabi sumurto sian parsauranmu dohot debata suadong labana innate emer pungudo iba masuk Naomi, masuk Lansia, masuk punguan Ina Kamis, punguan Gloria, punguan Ina Sola Gracia, masuk punguan nama alai si taono dang marna sahe ninna ringgas doi ba mar minggu sudahlah dang adong lapatan na namar Tuhan ini nate apatis ya gabe dang adong be pakirimon putus asa ibana alai marhite sodang ni Kristusi unang papodom roho tubagas joro ni debata jala rawatlah persekutuanmu melalui doa kepada Tuhan. Asa disidoro sodang hati uron mabain tiur pikirata tiur rohata dausyan roha imana madele putus asa apatis bahkan dausyan roha mengakhiri hidup dengan jalan pintas. Nagula do pikiran ni anong halak bunuh diri kan nang diboto hasi ulahonon na alay molotorang do pikiran na hape hita na lagi sehat pikirat ta maaf amang tadok do enaoto may bauto dotong molo golap pikiran dohot parnidaan iban na tiur do pikirat ta iban na taboto dang denggani salah doi napaduahon di hati dakon para pesalmen do dison Jehovah do hatuauku keselamatan do didok naking dia sadetong Jehovah do panidangiku panodangyoku dohot hatuauku tungise ma habiaraku pargogo na so hatudusan ibana na boy paluhaw kita sian ragam niya ka situasi kondisi yang paling kritis sekalipun. Ingot amang Daud malua do sian pangalileon ni si Saul. Kondisi yang sangat kritis. Songoni molo taida amang barita masa di Bibel tai Imam marhite Daniel dohot akadonganna Sadrak Mesak Abednego dalam kondisi yang kritis malua do nasida sian ima baba ni singai dohot sian api namar nala nalai ro raja Nebukadnezar taida mah songo dia de Batam palua hoko molo adong do de Batam taida mah songo dia ibana palua hoko atik na paluon na doho manang naso paluon na alayah di dok si Daniel molo tungpe dang di palua de Bataaw alay dangulu au marsoba tuho ancaman antara mati dan hidup
jala di sido debata marnida rohana haporsyauna, sehingga dalam situasi yang kritis Allah melepaskan dia dari maut. Taida amang do inang sielia nari sarihon de batah ibana marhite pidong sigak burung gagak yang biasanya dia memakan bangkai. Alay boy ibana marmudu-mudu ngulu ni si Elia marhite parsuruan ni de batah dalam kondisi yang kritis. Jala umarga siania mangdo inang dada di palua hita imasian nama baik kita hagogotan di tonga-tonga ni Portibion holan malua sian parmaraan malua na sodapot mangan ale marga siani nungaro Jesus gabe si palua hita rasi-rasa di bagasan tekion. Cala ido masuk kita tu minggu-minggu para Paskah marhite mingguta reminis cere. Cala napatuluhon di hati dakon para pesalmen do disi Jehovah do partano batu aku, benteng hidup perlindungan marsiadu do col masunari nang mabain asa aman nang aman ati amang do inang las dorhata molo aman nyaman tentram sonang pakilalaan di bahema CCTV di je bukan ido teh di bahe CCTV di kantor dungi asa aman di bahema maaf setabi emang panangga nagaram hola rojol ma hola nianggo uap ni jolmai pitor digonggong asa aman napuna jewi dungi ahama di bahe musia mang do inang di bahe makuci na berlapis-lapis gembok yang besar sampai tulu gerbang jewi, gerbang utama, gerbang di tonga, gerbang muse di pituna di bahe terali asa aman hari tong do kebobolan panakko ate dungi musi asas aman jolmai di bae ma security dang tanggung security on setiap sudut ni jewi di baen pintu samping, pintu depan, pintu belakang ada security ya asa boha, asa aman alai dang aman di bae CCTV naking amang do inang asa hupanton non pangurupi laho mamareso laho ima merawat nyon pahuputaw nati amang do inang geleng na alila mi bahain CCTV lem lomos do ibana say maus matusi si malolong na di kantor ngabuhanay nina kabidang sonang ibana makkarejoy karejo na say maus ma CCTV on na madibereng turus ternyata tidak memberi ketentraman. Ternyata CCTV itu tidak merubah manusia untuk lebih baik. Ala justru gabi biara dojol matu CCTV sonari siat Tuhani. Sotong macam-macam di gereja dah. Molo adong tinggal barang ni dong amu unang buat aya dong do CCTV ni gereja taninna teh. Dang nama biara lani Tuhani ala dong do CCTV ninna. Ternyata tidak merubah manusia untuk lebih baik. Justru manusia lebih takut kepada CCTV daripada kepada Tuhan. Alai ahadu di dokar pesalmen disonnakanin molotung perikop akka pengamanan natabaini naking di Portibion alai termatas do gogona jalalam malodo akka parcahati lam malodo amang do inang dang sonang rohata idu bana di hati dakko ni bana holam Jehovah do parlinggo makku holan Jehovah do parodingadingaku
asa sonang rohakku. Dibayan bajuna Presiden isi dotehei dibayan anti lapis ya peluru ya bajuna mobilna alehona tebak dotong mate. Karena sesungguhnya itu terbatas. Gabi mabay susah do pikirata dang sonang rohatta mang do inang alay marhite panidangion ni parpesame di panadaw na tatakas di dibata jauh bado partano batoan di ngoluku tung mida ise maau biahaton. Tuhan adalah perlindungannya, Tuhan adalah imanakanin partano batoan, Tuhan adalah tempat yang membuat dia tenang, nyaman, sonang rohana. Asa ido dito gihon minggu remini sere, saya ingot ma akadenggan basa. Saya ingot ma ali jahuba akadenggan di basam. Nanenet sian Psalm 25 ayat 6 nama bain hita tetap tenang, aman, dame madalani ngulut tahun. Ima turus tajuhon amang doina saingot ma ale jahuba denggan ni basam dohot asin ni roham unang alang asin ni roham tuau sapala nung dipamalupo sahitu sapala di pararhongo luku unang alang asin ni roham Tuhan paluasa madalani ngolukon natotong mabaikku panodangiku hatuauku dohot partano batuaku asa disima naking taida imaho bartu topi ini minggu tai paida-ida hinadinggan ni Jehovah menyaksikan kemurahan Tuhan marhite molodung tabahen do naking debata panodangita hatuauta dohot partano batuan disima hita menyaksikan kemurahan Tuhan. Alay molodang dapot dang tabain Tuhani ima panodangi dohot hatuaun dohot partano batuan manang dang mangulu hita di bagasan Tuhani dang taidai dengan bahasa ni Tuhani kita tidak akan melihat menyaksikan kemurahan Tuhan itu. Saya tong do guguta saya taye tong do ima parbinoto atay saya taye tong do hamalo otta dohot lan akan asing. Idu bana di hati dakon de opat sada donang hupangiduhon sian jahuba saido hulului neng mian au di bagasan joro ni jahuba saliling mangulu au paidaida hinadinggan ni jahuba dohot mamikiri ganup sugut di bagasan coronai namar lapatan do yamang do inang molo digambar hon naking disi ima sada nang hupangidon senjo sai hulului neng mian au di bagasan joro ni jahuba salilengau mangulu neng mangulu mian hita di bagasan hasitongan di bagasan habonaron ni di bata di bagasan asini rohani di bata jala di sima hita naking ima mamuji mamalu parhinaloan mamuji debata dohot pasahat akapilian puji-pujian songonani dokna di ayat onomi. Ketika kita mengenal Tuhan di dalam hidup kita syanima tarojar rohatta lahu pasahaton akapiliatta mamuji ibana maredde hita mamalu parhinaloan mamuji jahuba di dok dia onom asamar dirgak ulukku mida musuku akan nahumaliangau jadi pelehonokku mah di bagasan udung-udung nai akapelean puji-pujian maredde maau uhud mamalu parhinaloan mamuji jahuba amin martang yang mahita Tuhan.